kuv los no koj muaj dab tsi hais kuv? Me tub, kuv hu koj los kuv yuav nrog koj tham na. Koj es niaj hnub mus haus dej haus cawv rau ub rau no tas li xwb. Kuv xav kom tam sim no kuv lub kev lag luam no mus zoo lawm, koj mus nrhiav ib tug poj niam kom muaj hnub nyoog tsawv, kom paub tab na, kom txawj ua lag luam los pab kuv los ua txoj lag luam no, peb thiaj yuav tau noj tau haus thiaj li yuav zoo hos. Koj tus muam los mus ua poj laib tas li tas li. Kuv yeej hais tsis tau neb ob nus muag no li, yog koj tsis nrhiav ib tug poj niam txim txiaj los ces lub neej no nej yuav cia rau kuv khwv li no es kuv laus lawm na, es kuv yuav cas ua tau npaum li ntawd. Koj cia li mus nrhiav kom tau ib tug poj niam es kom muaj hnub nyoog tsawv es los kom pab tau kuv txoj kev lag luam peb thiaj tau noj tau haus na me tub na. Os niam, hais txog qhov yuav nyab xwb ces kuv kuj tham tham tau ib tug hluas nkauj thiab mas, twb yog peb phauj tus ntxhais ne. Tab sis mas nws tseem tsis tau muaj hnub nyoog pes tsawg, nws muaj 18 xyoo xwb. Tsis tau na me tub na, yog hais tias 25 xyoos los no xwb ces kuv yeej tsis pub koj yuav li. Tab tom yog cov niag ntxhais uas tub tub nkeeg es los es pw tas hnub thiab mas li xov tooj tas li kov xov tooj li no xwb mas koj hais dab tsi los twb tsis mloog koj hais li ne, yuav cas los pab kuv ua lag luam tau. Yog li ntawd mas koj yuav tsum mus yuav tus uas 30 xyoo rov saud mas thiaj li paub tab thiaj txawj ua hauj lwm hos. Thaum es kuv na, hluas na, kuv 20 tawm xyoo los no es kuv tseem nyiam haus dej haus cawv haus npias, nyiam mus ua si tas li xwb es kuv thiaj nrauj ob peb tug txiv. Kuv muaj 30 tawm xyoo rov saud mas kuv mam li paub xav, kuv mam los pib kev lag luam, mam los yuav koj txiv mam muaj nej ne, lub neej mam zoo ne. Yog li koj yuav tsum mus yuav tus kom 30 tawm xyoo rov saud mas los mas thiaj li paub lag luam, thiaj li pab tau rau kuv no me tub na. Niam, koj hais li tab sis mas kuv tseem xav yuav cov hluas hluas xwb na, cov hnub nyoog li 18 19 xyoo hab 20 xyoo no xwb. Me tub os, kuv hais rau koj na, yog hais tias koj tseem mus yuav tus hluas thiab ces kuv yeej tsis nta koj lub tshoob rau koj li ntag hos. Koj yuav tsum mus yuav tus 30 tawm xyoo rov saud mas los txog thiaj yuav pab tau koj lub neej ne. Niaj hnub no koj sim xav seb koj niaj hnub quav cawv quav dej quav npias li ko, koj tsis tau ib tug poj niam laus es kom los mus tswj koj es tuav koj kom zoo es koj yuav ua cas txim txiaj na. Es wb ua cas tau noj tau haus, kuv laus lawm na. Tam sim no kuv ntsia ntsoov koj lawm, yuav tsum mus yuav tus poj niam kom khov, 30 tawm xyoo rov saud los thiaj li pab kev lag kev luam tau, es wb lub neej thiaj li yuav tsis txom nyem hos. Ua li niam, cia kuv mam mus nrhiav seb puas muaj cov li koj hais. Koj muaj lus hais no rau kuv xwb los? Ua li na me tub na, nco ntsoov koj cov lus. Li ntawd. Plab plab, ua cas hnub twg los mus li xov tooj, hnub twg los mus kov xov tooj xuab tas li xwb. Koj tsis paub hais tias txog caij ua mov noj lawm na, mus lawm nram vaj nrad mus de ob lub taub nrad los hau zaub tsuag noj lauj. Niam, yus xav noj ces yus kuj mus ua yus, peb li peb hluas hluas peb tsis xav noj kua zaub tsuag, peb li peb noj mij xwb los tau. Koj tus mus dev ntawm koj na, ua cas yuav tsis mloog lus kiag, hais tseem yuav hais li koj xwb. Koj tus ntawm koj ces koj yeej xav xav khiav kuv mus es kom koj mus nyob koj es kom koj tau tau zoo no los mas. Yog tawm kiag ntawm kuv no mus lawm ces ntuj, ntshe yuav mus ua me cab mus nrhiav noj xwb. Niam, koj txhob hais li ko rau kuv, tais laus hais rau kuv tias kuv yam pom koj pab vas yom, tais laus hais rau kuv tias thaum koj hluas mas koj yam ua me cab no. Koj tus ntxhais ntawm koj, koj tseem los ntuas kuv thiab. Koj puas paub tias peb xab maim thaud mas tsis muaj kha la ua ke, peb tsis mus quav dej quav cawv quav npias li nej es yuav niaj hmo mus lauj. Yog hais tias yus hlub tus twg ces yus mam mus nrog tus ntawd xwb hos. Nej cov niag nim no es pais lawm tas hnub tas hmo mas tsuas hais mus haus dej haus cawv mus kha la ua ke tas li, leej twg yuav yuav koj na? Li ntawd thiaj tau nyiaj mus. Tej ntxhais nim no mas tawv tiag tiag li lauj. Qhab na yus yog niam es tseem cav yus npaum no na, es lwm hnub mus ua nyab thiab no es xyov mus ntshe yuav mus ntaus niam pog thiab los xyov yuav ua cas li lauj. Tsis ua kav liam kuv mam ua kuv. Ho yog xab maim no yog tias peb yuav yuav ces peb tsis tas yuav mus nrog niam pog nyob li. Nws tau tus hluas nkauj kuv hais wb, wb tau tham tus ntawd rau kuv tus ntawd. Los ces pais kuv mam tham rau koj yom. Ruam, kuv tham koj tsis pais. Nkauj Tooj, koj paub tias lawv lub tsev no loj loj thiab dab tsi? Koj paub tias lawv coj ub coj no tsis ntau li. Hmoob dab tsi cas tsis paub kev cai, tsis muaj qhov muag pom hais tias wb ib niam ntxhais caum zaum qhov no no cas yuav tuaj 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 phoom kiag wb, wb tshuav vau no xwb na. Es thov txim niam tais. Leej twg yog koj niam tais na? Es yog ntawd thov txim pog laus. Os, kuv tsis tau laus na, koj hu kuv pog laus dab tsi? Koj yog neeg tub sab es yuav tuaj nyiag kuv tej qaib tej os, tuaj mus de kuv tej nceb nrad puas yog? Es niam tais nej muaj nceb los? Muaj los mas, peb lub tsev no ces hais tsis nceb li nceb xwb las. Cov neeg tuaj li ko ces tsis tuaj tub sab nyiag peb tej nceb xwb las. Niam tais, qhov ko ces kuj muaj xuaj thiab mas, yam hais nej twb muaj cov nceb zoo nkauj peb thiaj xav peb tuaj saib nej cov nceb na, yog raug siab peb xav tham nej cov nceb no. Os, niag ntsej muag ruam ntawm ko, ces koj yuav ruam tag mus ntawd. Kuv hais cov nceb nrad na, kuv cov nceb nrad kuv cog tau ob peb lub tsev nrad ntau li ntau na, kuv tsis tau hais kuv tus ntxhais no rau koj hais tias yog lub nceb os. Koj lub hlwb ntawm ko koj yuav tsum nkag siab me ntsis mas, cas yuav nkag siab yuam kev tas li xwb. Tos li tuaj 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 phoom kiag wb ib niam ntxhais no tshuav ntog los yog ruam li koj ne. Yog hais koj hais ko as, koj tias nceb no kuv xav qhov koj tus ntxhais nceb no as. Es wb tuaj no wb nyiam tuaj paub mam nyiag koj cov nceb os, wb tuaj paub mam tham koj tus ntxhais ne. Os, niag neeg ruam li ntawm ko, tseem tuaj tham kuv tus ntxhais dab tsi na? Kuv tus ntxhais yog tus ntxhais na, kuv hais nceb yog nceb na, koj twb tsis nkag siab koj tseem tuaj dab tsi? Zoo li ntawm ko kuv tsis pub tham li os, koj tsij khiav mus. Ua li mas mam khiav mas. Hais mas tsis hais yus cov nceb yus cog nte noj ho hais tias nceb nceb no yog twb tsis xav tias ntshe yus tus ntxhais lub nceb no. Ub niam, cas puas tas tuaj ob leeg tab sis mas ua cas thaum mus ho mus ib leeg xwb ne? Ua yog tseem tshuav niag ruam khawb khawb taub hau tod ne. Niag ruam, koj tseem nyob dab tsi ntawm koj na, koj tsij khiav mus los mas. Es no tij tij yuav khiav li cas no? Khiav tau twg os? Ntuj, tau luag hais tias ruam li ruam mus kev tsis ntsia qhov twg, dab tsi los dawm tag nrho no los kuv kom koj mus tsev na. Es ua cas koj tseem hais tias koj yuav khiav no? Koj tsij mus tsev los mas. Kev nyob tom no na. Niam tais, koj mas nyaum dhau, pais tsis tuaj li. Mus ces tsis tuaj ces yog qhov zoo tshaj plaws li na. Ub niam, koj nyaum nyaum thiab koj cem cem lawv tsam kuv tsis muaj hluas nraug tham thiab tsis muaj txiv yuav kuv ne. Me plas, koj yog ntshai dab tsi na? Koj cov niag hluas nraug tuaj tham koj no ces tib cov niag ruam cov niag quav yeeb quav tshuaj tuaj xwb, twb tsis paub dab tsi tseem tuaj phoom wb xwb koj tseem nyiam thiab. Qhov kuv kom koj tham no na, koj yuav tsum ntsia tus tib neeg kom ntsej muag mas kom zoo xwm yeem, kom muaj xim muaj xoo, muaj nyiaj coj me hlua tes hlua kub mas daj vwj vog, tsav tsheb mas plas dauj tuaj xwb mas koj mam tham mas cov ntawd koj yuav mas koj thiaj lub neej thiaj zoo pob. Ces niag zoo no xwb kuv tsis pub koj tham li os. Ua li mas niam, nej li nej txwv txwv peb ces kav liam tsis tham, peb nyob peb li no xwb mas. Me ntxhais os, koj yuav tsum paub tias thaum na niam tais mas txwv txwv kuv mas niam tais cem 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 mas yeej tsis pub kuv mus cuag kuv tej hluas nraug kuv hlub npaum cas, kuv mas quaj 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 kuv muaj sia los los niam tais tias tuag kav liam, tej tug zoo ntawd yeej tsis pub yuav. Es tam sim no kuv thiaj los tau koj txiv ne, koj txiv wb lub neej thiaj zoo tas mus no na. Es tam sim no kuv xav kom koj lub neej zoo es kuv thiaj li hais li ntawd rau koj xwb os me ntxhais os. Ub, cas ib tug hluas nkauj zoo nkauj luaj pem ne. Ub, sim mus nrog nws hais lus saib. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo os, koj tuaj los? Es koj tuaj no es muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os, twb yog pom koj zaum no xav los nrog koj hais lus xwb. Los, ces nyob ntawm ko mus qab thoj koj zaum. Zaum no tub nug. Tus nus, es koj lub npe hu cas thiab koj nyob twg tuaj? Os, kuv lub npe hu Xyooj no, kuv nyob hauv zos no xwb. Cas kuv twb nyob no tab sis kuv ho tsis pom koj, tsis yog koj nyuam qhuav los nyob rau hauv no los? Kuv nyob hauv zos no thiab mas, tab sis kuv tsis tshua tawm thiab, kuv ho muab khoom los thiab ces tsis tshua tawm, wb tsis tau sib ntsib los wb tsis tau sib paub thiab xwb. Os los, zoo mas yog ntawd na. Es koj lub npe ho hu li cas na? Kuv lub npe hu Kab Zuag no. Os, tus muam, ntxim ntxim hlub yam li koj, koj muaj tsawg xyoo na yom? Es kuv muaj 18 xyoo xwb os. Os los, zoo kawg mas. Yog ntawd kuv rov qab los. Ua ces koj maj rov qab lauj na, nyob ib pliag koj mus mas. Es twb yog kuv niam tsis pub kuv tham cov ntxhais mos mos na, kuv niam xav kuv tham cov muaj hnub nyoog 30 xyoo nce mus xwb. Yog li ntawd muab 18 xyoo thiaj rov qab. Yog mas. Dua lam dag xwb mas, cov tsuag dag tsis tau na, kuv twb muaj 30 tawm xyoo os. Koj twb muaj 30 tawm xyoo lawm? Kuv twb muaj 33 xyoo lawm. Txawv dag luaj. Yog tias kuv tsis yog hnub nyoog 30 xyoo, kuv yog 18 xyoo es koj mus tsev kiag lawm. Twb yog tias kuv niam tsis pub kuv tham cov ntxhais mos a, kuv niam xav kuv tham cov muaj hnub nyoog loj loj kom lawv txawj xav, yuav mus tuav kuv niam lub cuab lub yig os. Li ntawd ntag. Tej nuav yog li ntawd ces sib ntsib tsis yuam kev li os. Kuv yog hom neeg paub tab thiab kuv txawj khwv noj khwv haus, txawj ua lag luam hos. Koj tsis paub tias kuv tej tshuaj no ces kuv yuav muag, kuv nyob noj nyob haus muag cov no yuav noj yuav haus xwb hos. Os, yog ntawd kuj zoo heev. Kab Zuag, thov koj tuaj leb xov tooj, kuv mus tej thaum kuv thiaj tau hu tuaj nrog koj tham si os. Tau kiag mas. Ntawd kuv maj thiab ces kuv rov qab lawm. Li ntawd ces pais koj tuaj na. Ntawm no ces muaj hluas nraug lauj. Zoo nkauj kawg, tseem zoo nkauj kawg, tau muaj hluas nraug tuaj tham yus thiab. Niam, koj ua tsi na? Yog, kuv tseem tab tom los mus laij tej nyuag vas xis tej nyiaj uas lawv niaj hnub tiv nib na. Os, li ntawd puas yog niam? Niam, kuv muaj dab tsi qhia koj. Muaj dab tsi tsuas qhia los xwb mas, cas niam zoo siab luaj na. Niam, twb yog tias hnub no es kuv pais puag tom tab laj na es kuv pom ib tug hluas nkauj tod, kuv nyiam nws, kuv nug nws, nws muaj 30 tawm xyoo hos. Ub, me tub, yog li ces koj tswj yuav lawm xwb os. Yog hais tias 30 tawm xyoo lawm ces tab tom yog cov los txog es txawj txawj ua niam tsev khov kho es pab tau lawm. Koj puas paub tias niaj hnub no na, cov neeg tiv nuj tiv nqi no es kuv twb tsib tsis tau na, yuav tsum mus yuav tej tus poj niam zoo li ntawd los es thiaj li no. Koj tsis txhob hais tias mus yuav cov nyuag hluas hluas los txog mas kuv lam ua mov yug thiab os na. Es niam, koj pom zoo kuv yuav ntag, koj twb tsis tau pom nws ne. Es koj ntsia seb koj puas nyiam xwb mas, yog yus nyiam lawm ces yus yuav los yus mam qhia mas. Kuv nyiam os niam, kuv pom kiag nws xwb kuv yeej nyiam nyiam nws tshaj plaws li os. Twb xav coj kiag los tab sis kuv hais tias kuv tsis tau hais koj thiab. Yog li ces me tub, koj tswj mus coj kiag los niam raws muaj nyab li lawm. Yog hais tias hnub twg muaj nyab lawm ces niam kaj siab lug na, ua dab tsi los thiaj li zoo siab, kuv mus qhov twg los kuv thiaj kaj siab na. Tab sis niam, es kuv thiab nws wb nyuam qhuav sib pom ib zaug, kuv nyuam qhuav mus nrog nws hais ob peb lo lus xwb, tseem tsis kam yuav kuv xwb lauj. Me tub os, kuv hais li no rau koj na, koj txawm tsis tau tham nws los yog koj pom dheev tus neeg, koj ntsia ho nws lub me ntsej muag mas loj nteev caj zuag plias ho hais lus luag ntxhi muaj xa nem, tus no mas tej yog tus uas yuav los nrog yus ua lag ua luam tau na. Koj tsis txhob hais tias koj cia lwm hnub ib ntsis lwm tus yuav kiag ces koj plam kiag koj mus nrhiav tsis tau tus zoo ntawd lawm, seb koj mus pom yog tias zoo li ntawd ces koj tswj cia li mus yuav tsuag tsuag los xwb os. Li ntawd mas niam, nws kuj zoo ib yam li qhov koj hais thiab mas. Koj tswj mus yuav na, ib ntsis nws xwb paub tias koj yog tus niag quav dej quav cawv quav npias xwb ces luag ho tsis yuav koj thiab. Koj tswj mus coj los sai sai. Niam mas kuv twb tsis quav npias mus ntawd thiab ho hais cuag ntawd. Li ntawd niam, yog kuv mam li mus nrog nws hais lus ntxiv, yog tias kuv mam coj nws los. Ua li mas, koj yog kuv yug ces kuv paub koj lub niag siab zoo kawg, koj tswj mus. Ntawd niam. Plag, koj ua dab tsi? Nyob kov xov tooj xwb a. Koj nyob tseem kov xov tooj ib hnub no ha. Koj niam mus dab tsi os? Kuv niam nyob hauv tsev a. Es koj niam pw los dab tsi? Es koj tuaj no koj tuaj nrog kuv tham, koj tuaj nrog kuv nyob los yog koj nrog kuv niam tham na? Ua, kuv tuaj nrog koj tham ho tab sis mas. Es cas koj pheej nrog kuv niam xwb na? Koj niam nyom ne, koj niam nyom, koj niam twb muab neb roob vaj xauv kuv nce nej rau qab laj kab puag tom nej qaum tsev tuaj ha. Xauv mas xauv kom txhob muaj tsiaj los yog txhob muaj aub tej ntawd nkag los xwb. Kuv haus nej qhov dej na. Kuv nco koj, koj tsis paub tias kuv ces xav xav tuaj saib koj kawg tab sis mas koj niam nyom. Xav tuaj ces tuaj xwb mas. Es yog tias koj nyiam kuv thiab koj nco kuv es koj tseem ntshai kuv niam thiab ces tsis tas hais txog qhov tias nco kuv li os. Koj niam kuv ntshai, koj niam ua ntau kuv muab koj niam tso kev ntaus ha. Koj niam txwv kuv diam ua ntau lawm. Wb nyob no tsam koj niam pom wb nyob no nej cov nceb ntag yog. Nyob no xwb mas es mus dab tsi nrad na? Es nyob no tsam koj niam pom. Ces wb mus tsis ua cas li os. Tsis ua cas, tsis ua cas ntshe kuv taub hau thov tawg, koj niam phem phem. Kuv yeej tsis pub kuv niam ua cas rau koj mas. Tiag ntag. Txhob dag. Tiag mas. Ua ntawd kuv mam li nyob, koj yeej hais koj nco koj lus a. Niag tsov tom ntawd tseem tuaj zov rawv kuv niag ntxhais thiab. Ua cas koj tseem yuav tuaj tham kuv tus ntxhais thiab? Koj yuav tuag los koj tus neeg no koj yuav khiav los tsis khiav? Koj tus neeg ntawd koj yuav tuag los neeg no. Plas, kuv twb hais koj lawm ne, nyuag Lis Foom ntawd na, tus niag yuag es zoo nkaus li tus niag pom cees khem khoov vos no xwb, ua cas koj tseem yuav nyiam nws luaj, hnub twg los pheej yuav nyiag ntshis nrog nws tham li ntawd? Niam, es kuv twb nqaij nqaij ib yam nws thiab ne, yog wb sib tau ces tab tom sib phim xwb los mas. Sib phim sib phim li cas na? Koj puas paub hais tias nws zoo nkaus niag yawg quav yeeb xwb na? Yus no es yus yog neeg muaj neeg zoo na, es ua cas es koj yuav tsis txim txiaj, koj tsis mloog kuv ua niam hais koj li na? Niam, yog koj phem mus koj, kuv yuav cas tau txiv yuav thiab kuv yuav cas muaj lub neej nrog luag tej na? Ntuj, cas koj yuav ntshai tag npaum? Txiv neej ntiaj teb no coob li coob, ntog kiag li no xwb ces twb tsuab tau los mas, yog koj zoo na. Niam, nej cov laus ces tsis nkag siab peb cov hluas li os. Kab Zuag, ntawm no yog peb tsev. Peb tsev zoo nkauj. Zoo thiab mas. Niam, niam, kuv coj nyab los. Koj coj nyab los los? Me nyab, koj los los? Los tsev, yog ntawd na, los tsev, coj los tsev no. Me tub, nyab rau twg na? Nyab zoo nkaus nyob tom tsev mov tod. Kuv mus hu nyab los no, koj twb yuav nyab lawm ces kuv yuav coj nyab mus xyuas peb tej me tsev nceb, mus xyuas peb tej me tsawb me qoob me loo, tej me qaib nrad es nyab thiaj li paub los mus nrog kuv tu na. Li ntawd mas niam, mam mus hu nyab los. Me nyab, koj los nrog nim no kuv nyob lawm mas kuv qhia koj na, cov no yog cov tshuaj leej twg lub qa mob mob es ua faj foob ntom nkaus lawm los muab de coj mus tshum kiag rau xwb ces zoo hlo lawm. Koj yuav tau los nrog tu na, tu tej no, tej no, tej no puav leej yog tshuaj zoo mob duav, leej twg sav duav lawm los muab coj los ua qe noj zoo tag nrho na. Tej me kav ywm no los koj yuav tau nrog tu kom zoo ua tej no, es txhob cia tej nplooj daj daj na me nyab na. Me nyab os, ntawm no yog tsob txiv moj muab no mas yog tsob qab qab zib tshaj plaws mas nws txi ncw ncw tab sis mas kab noj noj mas kab poob tso quav tej no. Koj yuav tau sawv ntxov tsees los cheb na, tsis txhob tub nkeeg li os, mas thiaj li yuav tau noj nyab os. Ua li os niam. Me nyab os, cov qaib hauv no yog peb cov noob qaib dib ne, koj pom sau ntawv ntawm no hais tias nim no tab koos LY, yog cov qaib dib uas kim tshaj plaws ib tug ib lab na. Los mas koj yuav tau nrog kuv pub txhua txhua hnub los mus tu tej no mas thiaj yog ib tug nyab txim txiaj os. Me nyab os, peb tsev neeg no mas yog ib tsev neeg es muaj muaj noj muaj haus na. Koj pom tej no yog me khoom siv tag nrho mas koj yog kuv tus nyab mas kuv qhia koj, koj yuav tau tu tej no kom du lug na, tej hau no los yuav txhuam tib si du lug es nceb thiaj li tuaj thiab os mas zoo tiag tiag li na. Peb lub neej no yog koj ua tau ces thiaj muaj noj na. Ua li mas niam, mam li ua. Me nyab na, kuv qhia koj, cov tsev nceb li no mas, cov lub nceb li no mas koj yuav tau tuaj plhws ib lub ib lub ib lub li no zuj zus kom tag mas sawv ntxov tsaus ntuj koj ywg dej tib si mas nws thiaj tuaj tau na. Kuv ib leeg xwb es kuv tu tsis tau npaum li ntawd es thiaj li tsis tuaj os. Mas yog koj rov qab tuaj tu li no mas cov nceb no mas thiaj tuaj zoo na. Ua li os niam, los ces mam li tuaj tu rau koj. Xav kom tau noj tau haus ces ua ne, koj saib tej lub no nws twb tuaj li no nws twb nthaw zom zaws li no lawm na. Koj yuav tau plhws li no kom txhua txhua lub mas nceb thiaj tuaj zoo ho. Me nyab os, tej tsawb no na, koj yuav tsum muab txuas tuaj txiav tej nplooj daj daj no kom tas, tu du lug tej no kom tag na. Tsis txhob cia fab kiag li os me nyab os. Ua li mas niam, niam es twb ib hnub tsam no es mus ncig tsis tau tag koj tej khoom li los? Os, tsis tau tas li os me nyab, tseem tshuav kuv cov vaj es nim no pob kws nrad thiab vaj taub nrad kuv twb tsis tau coj koj mus xyuas ho. Ntau ua luaj li. Yog mas peb hauj lwm ntau ntau mas Kab Zuag thiaj li xav tias coj koj los pab kuv niam. Li mas kuv los ces mam los pab niam. Tej yav tag mas kuv niam ob leeg xwb mas khwv li khwv, niam twb tsis tau so thiab, niam los laus niam twb tsis tau so li os. Kuv tseem tshuav lub tab laj loj nyob tid thiab os, kuv tsis coj koj mus saib xwb na. Yog koj los lawm koj xav kom koj muaj noj muaj haus, koj yuav tau mus ua lag luam thiab. Sawv ntxov tseem tu tej no tag nrho ces noj tshais, koj sawv puag thaum es nim no 3 moos los ua tshais, ua tshais siav ces nim no tsis tau kaj ntug ces los tsuag los tu tej no tsuag tsuag tag, kom mus noj tshais tag nrho ces koj yuav tsum tu koj kom zoo zoo du dais mus nyob tim hab muag khoom thiab. Tsis dog dig os me nyab os. Los ces mam pab niam ua.